Kouma fer enn pie limon dan enn tol raport limon? Ebien, inn fini koumans gagn limon. Dakor? Chek sa teknik la. Sa, se enn provin ki mo'nn fer, se limon. Dakor? Get kouma mo'nn fer li la. Nou pou al plant li, nou gete si li gagn limon. Pou met li dan sa touk la, anba mo'nn met bann later ki mo pa servi, later inn fini gagn beze sa. Mo pou refer li vinn fertil. E la fini, mo'nn met bann trou tou dan, enn sink, sis trou koumsa anba. Zot met later ki zot pa servi. Sa, se bann kitchen waste ki ena. Tousala, mo met li anba net dan later la. Anba, li pou pouri li, les li pouri. Lasid sa, tousala, li pou prodwir lasid, alor later la pa pou vinn asidik. La, les li anba net. La, lor sa, nou met later. E la, mo pou kouver li ar later. Zot kouver li avek later seki gagn dan zardin, sa seki zot aste. Later la, zot taminn li, li bon. Sa, se enn lit 1.5, mo'nn fer bann trou ladan, get anba si mo'nn fer bann trou. Mo pou met li dan later la, la. Lerla mo pou ranpli later otour. Lerla, sak fwa mo pou met bann manze ladan. Sa se bann kakavas ki mo'nn met tranpe, mo kraz li. Bizin met bann kakavas sek koumsa, hein, dakor? Bien sek net, zot met li tranpe, lerla zot kraz li. E zot met zot later ansam avek kakavas la. Zot melanz kakavas la ansam ek later. Ok? Melanz li ansam. Kouma mo'nn fer mo provin, mwa? Savedir mo ena de boutir, get kot inn kase la, mo pe kapav trap li, montre zot. Mo'nn azout de, lerla mo'nn met li dan konpos, li'nn larg so rasinn. Aster nou pou met li direkteman dan later. La, mo'nn fini met li dan later, aster nek bizin kouver li. Parti lao la, mo pou met enn tipe konpos la, pou rasinn la devlop ankor pli vit. Zot servi konpos. Seki pena konpos, zot kapav met direkteman later mem. Korek? Kapav aste konpos, hein? Gete bien, aster mo nek ena pou ranpli li ar later. Step, zot pran zot lame, zot pez bien for. Fer zot pez bien pouki rasinn la pran bien ar later la. Res bien sere. La zot kouver li, ofiramezir ki nou pou fer, nou pou met kitchen waste ladan. Vwala, hein. Ek lao la, zot ferm li. Ferm li bien ek so bouson. Pa bizin les nanye rant ladan. La. Met so bouson antierman. Ala li la, li pou donn nou limon biento. Nou met li dan enn plas kot pa pou gagn labriz ek li bizin gagn soley li. Pou provin inn bien pran. Sa se bann kitchen waste. La mo'nn servi friapin mir, inn reste. Oh, mo'nn fini servi li, bann lapo la. Mo nek ena pou met li ladan, andan. Zot fini ranpli li, lerla zot ferm li. Bon, ler zot limon fini grandi, li pou koumans gagn fler. Get sa bann fler la, trouve? Mo pou montre zot li bien. Sa zonn la, se so parti femel. Sa bann peti, peti, peti ki ena polenn ladan, se so parti mal. Zot pou bizin pran sa parti mal la, met zot ledwa, tous sa zonn la. Tous tou polenn akote, tous lor zonn la. Savedir zot fini hand pollinate li. Ler zot pou hand pollinate li, get parey mo pou fer isi, isi. Tous zonn la, tous tou sa polenn la, tous sa zonn la. Dakor? Ler zot pou hand pollinate li, li pou fini vinn enn bud, lerla zot pou koumans gagn limon. Savedir si zot trouv sa inn fini vinn koumsa enn limon anba, savedir zot finn successfully pollinate li. Se enn teknik bien sinp kouma zot plant limon kot zot. Zot kapav ena enn pie limon kot zot, li pe an fler, zot pa trouv limon ladan. Kifer? Parski zordi zour insek inn vinn mari mwins, zot bizin fer zot pollination par zot mem. Lerla zot pou gagn limon. Si zot pou servi sa teknik la, zot pie limon pou ranpli ar limon. Mo espere zot finn konpran kiksoz avek mwa lor aprann kwiki, plant nou ki follow nou. Mwa se Peti Danish de Grand Gaube. Mo trouv zot dan mo lot video. Bye bye. Ciao.